ផ្លូវជាតិលេខ1ប្រវែង9400ម៉ែត្រពីគីឡូម៉ែត្រលេខ4វាលស្បូវរាជធានីភ្នំពេញដល់គីឡូម៉ែត្រលេខ13កូគីគិនស្វាយខេត្តកណ្ដាលដែលបានសាងសង់ឡើងក្រោមជំនួយអសម្ដងរបស់រដ្ឋាភិបាលជប៉ុនដល់ជូនជាពលរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានប្រពៃពិធីសម្ពោធបើកប្រើប្រាស់ជាផ្លូវការនៅព្រឹកថ្ងៃទី16ខែសីហាឆ្នាំ2011 ពិធីដែលមានអត្តន័យនេះត្រូវបានការអញ្ជើញជាថ្វាយភាពដល់ខ្លួនខ្ពស់សម្រាប់អគ្គមហាសេនាបតីជោហ៊ុនសែននាយរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអាយដាមម៉ាសាភូមីគូរ៉ូគីអគ្គរដ្ឋទូតជប៉ុនប្រចាំនៅព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងវត្តមានអាយដាមលោកជំទាវអិសរជនជាន់ខ្ពស់តំណាងក្រុមស្ថាប័នរបស់ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអាយដាមលោកជំទាវអិសរជនការទូតអាជ្ញាធរដីប្រជាប្រដ្ឋរាជធានីភ្នំពេញនិងខេត្តក
vinh nơi cầm nọc lợi chiết đo mê sát sắp khẩn này ai chân là cả bàn ai xa lại đào cả khách khâm phần phái và đồng bảo rí ra thập phía bà cặp bởi chí cảm cả đơn đồ bà cọp đòi kết tiệm bản đất và đồng bảo sát mạch ác kẹo mà hà sơ nạp về đi chú hôn phàn chiếp đồn mốc đại chiê nơi chiếc kẹt bàn chất tu ca sát đá nơi sang sẵn hết thả ở nhà sầm phòn đau chỉnh chốn chiê cô đồ dục bài ác tập phía chấm bóng đối miên chạy nông dư được xa chạm được cao đơn mạc ca tìm bì chiến lý tiệt ca sầm rạch bàn chúc trì nông ca sát đá nâng áp phía vua bởi thức nào đi có bàn màu phía kè rùm xạ ca giá sạc kém và đồng bác tất xu xạ bàn phía phốn phía xa tất xu xê tư cảnh nơi ra vật thốt đại bàn chúi sầm rù ca ác vọt ca nghĩa nâng chúi chùm rình ai cùng rù ni miền sự phụ lập hiệp nâng bác đó tham bí ca phát đếp hiệp sầm rạp đó sẵn ra phát phá phó đó lực mười tháng nâng ca đó mình bàn tuân phía bà liệt rí cho rác tháp hiệp ba nâng phần chiếc bà rác cam phụ chìa phần chiếc bình mô tân áp hiệp nâng sắp bay nâng ca cổ rút đăng cun gia trình trở bà phân chút chiếc bùa rác tháp hiệp ba nâng phần chiếc bà rác chiếc bốn đảm bàn ốc bà thông thôn thiên đó mình đâm lại bà phân nâng ca sẵn ra lòng vĩnh cân nắp lời chiết lệnh mùa ni lòng vĩnh đã lý cư chí ca rung chân này nhà sở kém đó ca chùm rung cầm nà sở tự cánh nâng ca cắp bật hồi phía quầy cỏ đầy càng phụ chí vì sẽ ca tốp chuộc nơi bà bọn kẹp này cúm nơi khởi mặt đà bà tế nơi mà hà nơi nơi bàn tờ lệ mở công tèm mùi phòng đại នៅក្នុងរបាយការណ៍របស់អាដាមត្រាំអ៊ីតឹករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាធារណការនិងដឹកជញ្ជូនបានដឹងថា នេះគឺជាគម្រោងសាងសង់ដំណាក់ការទី3ក្រោមជំនួយឥសម្ដងរបស់រដ្ឋាភិបាលជប៉ុនមានទឹកប្រាក់សរុប1843លានប្រាំមួយរយសាយសិបប្រាំពីរពាន់យេនប្រហាក់ប្រហែល14លានមួយរយហកសិបប្រាំបីពាន់ដុល្លារអាមេរិករួមទាំងថវិកាបដិភិបរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងការដោះស្រាយផលប៉ះពាល់ដីលំនៅឋាននៅសំណងផ្សេងៗទៀតអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីមានប្រសាសន៍បន្តថា ដោយសារតែកំណត់ផ្លូវជាតិលេខ1នេះជាផ្នែកមួយនៃផ្លូវអាស៊ានហាយវ៉េលេខ1នឹងដោយឆ្លងកាត់នៅបបិសោតពីដំណាក់កាលមុនៗការសាងសង់នៅក្នុងដំណាក់កាលទី3នេះត្រូវបានកែសម្រួលឲ្យកាន់តែមានភាពប្រសើរលើចំណុចជាច្រើនដូចជាលក្ខណៈបច្ចេកទេសនិងលក្ខណៈគុណភាពជាមួយគ្នានេះគម្រោងដំណាក់កាលទី3នេះដែរមានបញ្ចូលក្នុងការសាងសង់ស្ថានី និងបំពាក់ឧបករណ៍ជញ្ជីងទ្រព្យនិតទម្ងន់រថយន្តជំនួសពីកន្លែងអាដាមរដ្ឋមន្ត្រីបន្តថាឧបករណ៍ជញ្ជីងនៅស្ថានីយ៍សម្រាប់ទ្រព្យនិតទម្ងន់យានយន្តនីមួយៗគុំឡើងដល់ប្រព័ន្ធទ្រព្យនិតពី បែបផ្សេងគ្នាគឺប្រព័ន្ធមួយសម្រាប់ទទួលទម្ងន់រថយន្តដែលមានលម្អលឿននិងប្រព័ន្ធមួយទៀតសម្រាប់ទទួលទម្ងន់យានយន្តដែលមានលម្អលឿនយឺតៗ ប្រព័ន្ធទទួលទម្ងន់យានយន្តដែលមានលម្អលឿនបំពាក់នៅចម្ងាយប្រមាណ500ម៉ែត្រមុនដល់ស្ថានីយ៍
អាចថ្លឹងនិងកត់ត្រាត្រណីចំនួនអនុមន្តមួយរបស់យន្តយន្តឆ្លងកាត់ដល់មាន 아이ดัมสกอตគុនថាត្រណីទាំងអស់នៃតំនឹងអនុមន្តមួយរបស់យន្តយន្តឆ្លងកាត់អាចមើលឃើញលើកញ្ចក់មូនីទ័រកុំព្យូទ័រក្នុងស្ថានីយ៍ត្រួតពិនិត្យតំនឹងព្រមទាំងកាណនីដល់ស្វ័យប្រវត្តិនៃតំនឹងសរុបនៃយន្តយន្តទាំងមូលថ្ងៃនេះយើងប្រពិធីសម្ពោធបញ្ចប់នៅកម្ពុជាមានប្រសាសន៍ថា ថ្ងៃនេះយើងប្រពិធីសម្ពោធបញ្ចប់ដំណើរការទី3នៃគម្រោងដែលត្រូវបានអនុវត្តដោយជំនួយអសំណងជាទឹកប្រាក់ទាំងអស់ពីកោតប្រាំលានយានជប៉ុនប្រហាក់ប្រហែលស្មើនឹង 25នឹងអាដាមឧបនាយរដ្ឋមន្ត្រីហៅដំផងអាដាមមានប្រសាសន៍បន្តថាផ្លូវជាតិលេខ1គឺជាផ្លូវមានសារៈសំខាន់មួយរបស់ប្រទេសកម្ពុជាហើយក៏ជាផ្នែកមួយនៃបណ្ដាញផ្លូវយុទ្ធសាស្ត្រតំបន់នៃអាស៊ានហៃវេដែលតភ្ជាប់ទីក្រុងភ្នំពេញទៅទីក្រុងហូជីមិញប្រទេសវៀតណាមបន្ទាប់ពីស្ពានដែលលៀងត្រូវបានសាងសង់ហើយរួចរាល់នៅឆ្នាំ2015ក្រោមកម្មវិធីជំនួយអសន្នងរបស់ប្រទេសជប៉ុនអាដាមមានប្រសាសន៍សកត់ធ្ងន
lãng nơi cửa sát trả chó vì bố tài miền phải lọ hai còn nông nghiệp bằng ca lạc bươn bạc bò dân nâng tơ chạc ra dân đủ tệ tại vì chạy này ai đọc sự khẩm thá bạc trả chó đưa chia ca cầm rất lạc bươn bạc bò ca cầm rất tùm quân tốt nâng ca bàn chai cầm nốt lời ra biệt dân nâng tơ chạc ra dân dân nâng trái bàn cổ rộp đào vào chiếc bạc cổ rộp này đảm bây sự bạc tập hiếp trả chó សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីជោហ៊ុនសែនយុរដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញមេប្រសាសន៍សំណេះសំណាលទៅកាន់ប្រជាប្រដ្ឋក្នុងពិធីសម្ពោធបើកឲ្យប្រើប្រាស់ជាប្រការកណាប់ផ្លូវជាតិលេខ1ប្រវែង ខ្ញុំប្រកាសខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្ដេចព្រះសម្មយុសម្ដេចប្រជាជនព្រះមេគុណព្រះនគុណព្រះចរិយាក្របងជាទីស្គាល់ហើយបានមកសារជំនួយគរគីអគ្គរដ្ឋទូតជប៉ុនប្រចាំប្រទេសជាតិនៃចក្រកម្ពុជាហើយបានលោករៃមិត្តបតីទាំងអស់ដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងឱកាសនេះ ហើយដល់នឹងទូអស់លោកស្រីសូមធ្វើការរកិច្ចចំពោះនយោបាយលោកតាលោកអំណាចវិញបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងអស់មកបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងឱកាសនេះជាទីគោរពនិងរំលឹកពីខ្ញុំបណ្ដាខ្ញុំថ្ងៃនេះខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំពិតជាមានការរីករាយដែលបានមកចូលរួមជាមួយបណ្ដាជនប្រសាងក្របងសម្ដេចបណ្ដាជនប្រសាងក្របងរួមជាមួយឲ្យបានការរត់ទូជប៉ុន នឹងរួមជាមួយប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីសង្ឃោតដាក់ប្រើប្រាស់នៅកំណត់ផ្លូវដំណាក់ការទី3ដែលចងភ្ជាប់រវាងទីក្រុងភ្នំពេញហើយដល់វត្តនេះទឹកដីក្នុងតំបន់នេះគឺមួយផ្នែកជាទឹកដីរបស់ខេត្តកណ្ដាលហើយមួយផ្នែកទៀតជាទឹកដីរបស់ទីក្រុងភ្នំពេញ ប៉ុន្តែដោយសារតែមានការកែសម្រួលព្រំប្រទល់រដ្ឋបាលឥឡូវនេះនៅភាគធំបានស្ថិតនៅទីក្រុងភ្នំពេញរួចទៅហើយខ្ញុំត្រូវការអ្នកខ្ញុំពិតជាមានការរីករាយដែលសម្បត្តិផលថ្មីមួយនេះបានរួមចំណែកតភ្ជាប់យូររវាងទីក្រុងភ្នំពេញទៅដល់អ្នកលឿនហើយស្ពាននៅលឿនដល់កំពង់តែត្រូវបានសាងសង់ដែលនឹងបញ្ចប់នៅឆ្នាំ2015នឹងរហូតទៅដល់ទីក្រុង នឹងចងភ្ជាប់យូរជាមួយនឹងពន្ធដារវៀតណាមនិងរហូតទៅដល់ទីក្រុងហូជីមិញលោកដាណាំត្រង់ទឹករដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងសាធារណការនិងបញ្ជូនបានធ្វើរបាយការណ៍ហើយក៏មានការកំណត់សម្គាល់ពីហេម៉ាមកែរ៉ាទទួលគរគីរបស់ជប៉ុនផងដែរ
Khiêm bà kà nà khiêm nà chàng bàn thập lâu nì. Dương bàn bao kà rà tháng nè thuê tư pram khai nà kà rà chân nàm tư toàn bọc. Chân mươi nâng ca sầm phút đã à vào bà nâu lâu xe xa tư km tư đại chế bằng mạng ca tư tư sau chọc tay cực phương cho lo nạy liền. Khiêm bà kà nà khiêm ngay trong bàn hai đôi bạc nông là bài ca rồi bà ai đồng ta ngay tắc thà hãy lấy bằng nạc ca tư mũi cứ thư spiên địch tổng bằng nạc ca tư bí cứ plâu sai sắp bí cửa lô mẹ bằng nạc ca tư bấy cứ plâu chiên bằng buôn cửa lô mẹ còn ta nơi xa chiên buôn cửa lô nơi xa buôn cửa lô mẹ tiếp ta trai vã sài nơi bồ nào ta như hơi đi cứ khâm và ta nạc khâm xông tuôn bà kín nâng chẩm lên thà của mình chẳng đâu từ lưu thà chụp quân khu hành lưu tư còn bằng đáy tay như hai thật nâu trăng ca bà xoay phân tạp phân bà vương trâu thư bằng tàu mà mang thật nâu trăng tay như hai chụp quân khu hành lưu tư khu nào xa tay phân tạp phân vương bằng tàu bàn bà xoay chọc tập cục bởi xe hai bàn chư vương nâu xa cầm mắt lời buôn cửa lưu mai tiết bà chọn chọc và rồi viên cầm mắt lâu đã có xa mùi nít chủ mươi nâng cô xuyên bình hề vương để chết chẳng bách trâu tầm nguyên bình thiên là ca bác sả chuyển mươi những khoa tạp tỏ lúc nào cầm rộng ca nên mình trâu hạt ở vắt nói ca cần rịch lấy tay chụp nguồn cổng lộn đã một đếc cực tiền tôi thông dương như tổ tiên và vẫn đã bằng sát khoa tạp khoa thông tế dương bằng bụi mà tôi chuyển bằng bằng thành khiêm bác ca nà khiêm xâm dụng ở ca này đã mấy khlên chung ta mới nhắc thay ở đàm mà kẻ rõ thì tôi có được ký chúng tôi vừa ra thăm bà nông bạch chuyên chụp quân đào ban các bao chuẩn mũi bao tuổi chuyên là chạy cam tổ chí cho nên đi và tôi chụp quân bàn chút một cung hoàn đã ai đã thuần thuộc là không khai mình nào đau rồi vô rồi lo giác sơ mà đi bố chuẩn mũi nâng cả thuê nấu rồi chắc và lất ác kỳ sử ba đau nguyên kia tôi chưa muốn cả năm tôi đang bị bắt xe được cách thì phụ lô có đây chơi xe được cách chụp ấm nằm toàn bàn và ho và xa nó lại có vận tải tôi bay thả chút nằm tay nhà hàng của chỗ tiền lúc cả báo vận tải chụp ấm nằm bàn cắt lạch nơi mũi rồi cắt bàn thoi nơi mũi chụp vô chụp mũi tay cây vật tích nằm nông rớt tên của đây chơi này chắc cam bà chư hoàn lại lấy không bằng nạc cả không rồi vẫn tại bìa tập đi chụp quân bàn thua sẽ cao một phút do một người nhất đã khiêm và ca na khiêm xong chụp rệp chụp bằng tay thàng cao bìa tập môn này chụp quân bàn bắt đầu ngồi cương chắc sầm lạp cả xuống cơm tiền tất đo sài ngồi ta nhà hát tệ con nâng cổ tất chụp nồng chụp bốn chiếc mà rồi cửa hai ba mươi sáu mấy trong ngân hàng trong prapa kero tu ta mà mang con chuẩn bị đi mà mang con tay tay nhà ta pi tu ba là cương chắc như ma cương chắc như thôi phải lấy tất cả bán thôi phải lấy nào cả bán trong bàn cho thêm phải làm chuyện trang này mà hai ấy và ta tiếp tiếp cho bán chân sẽ bơi làm tôi được ta lịch sử vâng lịch sử lịch sử mà xem chị ai mà cam được chứ ai cương chắc mà ai chuyên ai làm tôi chỉ chào anh em mà dân như chụp vân nguyên người ta chăm chuối còn chua là em chẳng hạn chứ lên chua là cuốn chạy dân vui lò mà anh em nghe cả dưới tì Esta và to với đai đôi vơ dân là mà ấy kíp cuốn chạy chuyên mà rồi cuốn sầm rạp của dân tuần tuần tật hãy ca pra cuốn chạy nè màn kron tay tay nhà bằng chiếc tất cả môn tế của bà tay dương co xa nâu hết tha ra chả na sầm quan trả bạch đôi chiếc của quan tỷ xa rứa là hốt tờ báo ca co sang lâu thế nào rồi lấy tỷ lệ xa là bảo giới chỉ làm tại tòa cho rồi viên tỷ lệ xa phóng mới bị lôi cho chuẩn bị lưng lại tất cứ miên lâu nơi cho chuẩn bị tạm bảo dẫn từ nét ca tiền thật bụng ca tư thay chân mà dâu mấy nhỉ nơi tư xây ca của vương ca bỏ tên nguyên ca cho hạt tờ lệ khả bao chồng mới ăn sầm nón nâng ăn được tiền chồng đôn tức bạ chiên hai trăm nghìn đô la giá ra nào đấy đã không nóng lắm liên ca co san từ bên xa ngay
bằng ba khét khẳng lệnh từ lê sạc ba nhạc ba từ tư tư khoa bởi giờ nơi nguyên luôn nhạc của vùng chân án nhạc tên sát nằm nhạc bắt đầu bỏ cây của nó có bán cái bó nơi tạ đi khá sẵn rạp tổng rộng vì dạy ở bốn tệ tôn nằm tay nhà hà rái nằm thôn thiên mà nó sẵn rạp xả là ta chơi bởi tình đó là bỏ dụng đôi chân án còn hơi thay đi tiếp cứ dưỡng mơ sẵn phút đã ở bà mời play bài chi chụp mũi ở sẵn rộng là bỏ chụp không nơi đi nhiều man tình hết khơi thả bỏ tốt bây chưa chụp ơn cuộn ai chút tay nhà chụp bình xe cuộn mà hắn đã ai cao bực hai bình nào này cứ thua ai bình phụng lộn nguyên cả rôn thuộc xong bây tay bởi chiếc quá cao bởi chiếc là bỏ dưỡng bàn luôn chụp này chạy chạy tốt bây tay dưỡng màn man chụp nhạc nguyên còn bản thao tức chất bởi chiếc bỏ ra bỏ bỏ dưỡng cháu tốt chụp nguyên như ca là bạn bỏ bởi chiếc chuyên chụp ơn không mà nâu xanh chơi tầm nào bỏ chơi chơi ngủi đảm nguyên bởi chiếc bỏ ra bỏ dạng chơi nào mà mấy chú lưng một lời tục nên ca làm mạng sẵn hợp bởi chí chuyên trực bọn không nên cứ tụi bây như ca làm mạng bằng tay trực bọn mình bán cắt bằng thoi ngay trực bụi nam mươi rứ khẩm rôn nam mươi đã bán bắt đầu sẵn hợp bắt đầu mà hai căn bởi chí rôn mà hào chí đã kiếm xong dô ở căn đích ta mà dựa ai đã mà kêu rôn tụi mà xa phụ nghi cô được ký chuyên trực bụi rõ thoa tìm ai nhưng bởi chí chuyên trực bọn đã bán bằng phương ai đã trả phương lúc dựng màu trao tác mà mây bó chủng lưu xâm rạp và tế cài nóng nóng nguyên bởi chế này chạy cả một chế ba rồi mà đọc bởi lý dựng tổ chú bán bảo mang chế kinh quan nguyên đó là giả ra bảo lý rồi ra thứ hai càng chủng lưu chế bởi xe cư thác tổng hướng thông cư chủng lưu hát giảm lòng mình tầm lòng chủng lưu hát giảm lòng khiến bà ca na khiến bà xâm dựa cả này đảm bởi thay chút nữa ca cao thật sao chúng tôi mang cả khát khao mở bước vào xuống xa thiên lạc cả nâng bất kỳ chúng có đôi chi ở nhà thổ bạn đây cứ bằng đọc thôi có nâng bất kỳ bảo đọc là bán xa hạ cả thưa ai đồng nào ca ca rạc khan ngươi nít bộ phút tẩy đau rồi lùi còn lúc từ mình nhớ luôn thưa ở đây cả đói bảo xâm kỳ khuyên ca xa hạ cả chỉ mua nâng bất kỳ bảo phí phẩm nặng ở nhà thổ nâng bất kỳ bảo đọc tế vươn bất chuẩn biệt cả lòng bạc chỉ mỗi khi nhanh đá khi em bà ca nạ khi em có sống thay là ca cao thật xa chẩm phúc cọng hôn ô bà giả sư xa chi bà cầm ô bà giả sư nằm trúc bà chơi cực tích đau cọng hôn vị xoạ cầm hàn ra chiếc ca ta khi ra hỏi có miên cả anh nói là anh em lấy bụng sẽ chết anh em bài hô và đây kỳ sử dụng đạo cổng vun chân này có công anh em xa chi vật tâm à châu tư à cô bởi xuân ta mưa mà nguồn bảo mạng bài chết ra là thư xa năng dân tư dân hai bà thạc cô bởi xuân tất dân hai với xa chi vật tâm bài hô là dân đầu anh em vừa xử lưu bảo thơm ai mà thả nát à bảo chung kê tầm đoàn đầu không nghĩ có nguyên cả châu rôn tư cổng vun cổng sắp cơ cổng vun ly chuông sầm năng à hà răn ni hà răn hãy trụ bình luận bởi chạy kết tế bảo cọng hôn ta ca hê ra vì sao này vì sao cắm hàn ra chết ca ta hê ra nên nhìn hai tạm một nguyên chân để cho đoàn án khắp khom có sang lời mấy hai lời mấy cư chụp lời mũi thông mà này dân bị cầm nát lời trên lệnh mũi mà cầm nát lấy mà dân thưa à mấy hai to rồi tiếp tư mặc hàn hai to rồi tiếp tư được bao từng lý lời mấy dạng thông sau đó bắt đầu học cách hỏi dưỡng tôi chọn chốt nơi cây chân năng tiên toàn đọc rắn theo một gà theo chưa trẻ thả mà nào lưu cầm nát lời đi cực nguyên sử nào xa tay vừa nguyên tiên chlom tiên đến lưu nguyên mà ban nâng cầm cùng và nà cả hỏi mình trâu bằng chốt nơi chân năng tiên toàn đọc rắn hỏi kêu một gà nà kêu dự công ta là ghê lục ta nơi rung chăm chlom spiên nạ lưu công an trên tờ này
nơi tầng ọc nhiều, nơi tầng ọc nhiều. Còn đây là lấy những cái thà về lập ba đây. Cả bị muốn ngọt được làm gì. Đó là lấy ngọt được xin cho em về nhà lấy nè. Đó cắn tập tiêm tiêu lấy nơi bánh hà chẳng mây hà. À lấy nâng tập khá tập bao tế tha ô màu bị tập tiêu tiêm đi. Vì tay chưa màu bị tập tập nông em. Ăn tay miên tập nông phải ai miên tập nông phải em. Đó sẽ bố sko. Sẽ bố sko. Dân tế kêu bà kà nà kêu kết thà. À lấy đến tại sao tài và tình biên sản được viết chịu tiêu bố nấy có viết bà xa làm chịu bà đá hàng nhàn hà dưỡng bà nó hôm nay dung tạch dung chất hàm chuyện này hà dưỡng càng tình dung dân tế miên ở các sầm rạp này bà mây miên tên sầm rạp chlom spiên này liền phân thái bà dưới được phân tế này ông khá bà chia cha bà chăm hàng ông bà xưa tới dụ mây dựng dòng bằng nâng chưa cha dụ bán cho ông tâm hàm tờ y hàm tờ chăm cái mây dựng dòng dì chi khá cả dụ ta dựng dòng không có mà chăm liên xạ ở thơm ai vậy đi à lấy nè dùng tâm ta mà ngã ăn liên xạ tâm hàm ai bà chủ ai cũng ngã răng tay bao nhiêu mềm với vui hãy liếp xạ mới khi liếp hai càng phải bấm thương thật bình đạn nó ăn liếp đi chẳng khi thì phép ăn liếp mà không liếp mình tới cây liếp cào à lấy chạp thì đi tỏ tới trong nhà nam mình liếp xạ mình ở bài chú không liếp mình dùng mình là liếp xạ đây thơ lâu thế chứ ấy không ai mà tức lên ta hơi ôm ôm lên à nhưng ta lấy những từ vài tuần cô ấy xin mời những cái mang như thế nào đúng một đạn đó nè những cái đạn tôi tới rồi thì tôi báo mời vừa đâu đào vào ngày tây cho người sợ sợ cho người từ bao giờ mới mời cái mời vừa chắc mang được bao giờ liếc liếc tới vừa ta thằng anh liếc sợ tôi hỏi người ta anh ta dễ chân tới hà lấy nó má nó tầm mưu dân xa tầm đoán lắm nhưng ta đạn tên đã ấy tầm ai kìa tỏ này rồi hà lấy liên xa vậy như lên đây thì cho như bạn dùm bật tập khoa đầm đây thuê đầm mà tầm học như hồ cũng đang chụp phục chụp bà tầm bát giá cả hà thì cái này kêu nghiêm tin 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 khai khả năng cứ lên trên cái bình khả năng cứ cả đà chẳng là lấy những cái thà bởi dây tam là đây nghe ơ cái khả năng này hiểm chóng cái bà ta ơi bà ta đàn chơi thì đắc mẹ cả đá mà khán tức phụ bình thì đắc mẹ phụ bình được tức khai cả đà còn tay mẹ cả đà là bật là dân cứ ngay vào bình chẳng นี่ฉลาดจริงๆฉลาดแต่ว่าซ้ําเยอะสมมุติเลยเยอะๆไกลมาวิการนั้นน่ะมันรอมันเกิดไว้เอาชมนี่มันดันตายามมาเยอะเที่ยวมาเที่ยวมาเอาแต่ล้านล้านชื่อล้านกระปุกคือเติบไกลหลอดเตเจนตะนาเตเปิบไกลมาก็นั้นมาเปิบเลยไกลมาไปไหนไกลมาก็นั้นคือชื่อตามเพียงจักก็ยังมาเติบชื่อเหลือ ครับจังมาไปทางสนามบ่มาไปเสียเหลือวิ่งมันอยู่นี่ไงดีมันทําในขนมประเทศเต้แก้วเด้คือมันต่ออาคารอาคารกระดาษเรื่องนั้นต้องโฟยังไม่เคยชมอย่างไม่ปันตามาไปยุ่งเนี่ยกระเรียกแต่การเอาเมียนไงเนี่ย สมเด็จบําเพ็ญนี้ให้สําคัญประชากรปีอนุวัตนี้วิทยาการภูมิคุ้มเมืองสวัสดิภาพได้ที่โกดาวมีขนมจํานวนโกดาวระบบริยรัฐบาล
không ca thì mới sự vật thực hiện của chư Bồ Tát và bao nhiêu dẫn cho miên miên lên chứ nắm cái bao tới cái chạm lại tới chúa hai cái miên ấy tơ mà thấy bình nguyên vô mà thấy bình tơ nữa anh nắm thêm khuôn miên sự vật vừa lấy từ chư Bồ Tát cái chiếc ca tiếp khuôn miên này ca tiếp khuôn miên này rung chỉ mới nên là có bao sản phẩm nào để tạm tơ hóa tơ bao nên đi ngày này chỉ mới nên cả lệch lại nè không khả năng ăn ao không bất cản ăn không ba mình dễ bằng cách tập báo tay nha kẹt chân chậm mùi nhưng tập máy nói không là theo bàn đăng nha thà ngày nay cập vương ở bất trở ra cho mẹ bà rong chăm chú lan cắt nhưng cập vương bà rong chăm dưới ông cho ta phải đi chăm chú nữa phần tay không bất cản ăn không mê ca chăm mạch để dễ bằng thêm tập lưu tay nha sầm phụ lời nè bà bốn áo không là theo chắc bà đông tu tay nha đôi đa ai đám trang lý tất cả đôi chứ ai đám ແລະກະດອນຕູຈົ່ງບານເລືອກຫຼັງປັນຫາສະຫວັດທະພິຈາລາຊໍຄືຈະປັນຫາຈົ່ງບອງທົ່ງຫາທົ່ງທົ່ງນະໃນກົມປະເທດຮຽນປັດຈຸບັນນີ້ຈັ່ງໃນປີລະບານໄປລະຫາຍກໍຫາຍຄູສະນະຈາລາຊໍວີກາມຫຼັງແລະຄືປະການາຄືຄລອບບານເລືອກຫຼັງຖ້າມາໄປຊື່ໄປລະບານກົວສະນະວົນແມ່ນຮູ້ຈົ່ງທີ່ໂດຍດາບານໂຕລະທີ່ບານເລືອກຫຼັງຫາຍຖ້າ สถานภาพเพลย์ล้อมันแม่นจะให้ผลได้นําให้มีการต่อเลิกกับโฆษณาจราจรติดหายก็มันแม่นจะมูลเหตุเพลย์ล้อมันแม่นจะมูลเหตุแต่นําให้ยืนตะเกียงระบุในการบ้าบ้าได้ยังจะคงเพลย์ล้อจะแต่สําหรับเต้าบ้าก็นับคือเอาบ้าถ้าจะสักกิโลเมตรบ้าให้ตัวเพลย์ล้อก็ bao chân sắp lâu mặt hàm lên lò và thôi và thôi vô tư dân tế khi ông bà cà nạp xong xong hoàng tư của miếng đau thật tư chỉ nguyên nhìn nhạc bác bó tẹp ơ xong cổ rốt chỉ vết khuôn hành mần than nhạc bác bó rồi biết mần than nhạc bác bó một tư một tư áo cả nhạc bác bó lần mấy những cái môn máu chỉ thầm mà đau bởi lần nhưng mà nó không tay này chạy môn tay tạch chạy môn tay tạch người có báo bỏ rồi biến tam sao bỏ rồi biến khơi chia cả sai vui nữa đôi chia cả sai tâm và chia thông minh cái đại trọng non chương thả còn đông sẽ mấy bao lịch xích